Kintu Lotha aru Konyak to eki ase, kokai bhai ase koi thake. Kunba manu moi laga program te attend kuri thaka manu khan to jani thakibo. Ki para jane, Lotha aru Konyak relation bhal ase, aru kokai bhai didi bhoni ase koa to, Lotha para Konyak khan ke bishi morom kuribo lage. Moi etu koi thake. Kile, Konyak khan aji bishi dukh pai ase. Lotha khan para ar sob loi kena Konyak khan bishi dukh pai ase. Etia Christmas kobole karne pronounce bi ulabo napare to. Lotha khan sob loi loa karne ami khan get ma koi. Aru sabi, ami khan para rasta kobo napare. Apni khan to rasta koi, ami khan lasta. Na? Eastern bishi dukh pai ase. Etu kon karne? Lotha karne. Lotha sob to ami khan laga ar sob loi jai karne, ami khan dukh pai ase etu karne. Konyak amar Eastern manu ke Lotha ka morom kuribi de, koi kena, etu age te anurodh kotha koi ase. Gana manu bishi manu he ami ke gana request korise, kintu ekta gana kuribole mon ase. Gana hunibo? Hello, church. Gana hunibo? Ami awaz bhal nathakile bi gana te bishi morom kura manu ase. Gana ekta Nagamese para, ekta gospel gana, eki logote ekta hunibole mon ase. Hello, check. Deri Isor kotha nakobo. Besi manu khan, Naga manu khan churches te, mother church te, alag alag te, 11 te, 10:30 te bell maribo lage, 11:30 te program starting hobo lage, 30 minutes kotha koise kole ami khan alchi hoi jai. But Bible says, ketia apuni spirit pra kotha hunibo, 3, 2 hours just for 1 second.